Tuzing i Pathian bia nan sinah rel ka duhmi cu Galati cakuat dal li caang li le caang nganak te kha a si lai. Ka rak rel hmanh lai. Galati dal li caang li in caang li le caang nga caang hnih te ka rak rel lai. Sihmanhsehlaw a tlingmi caan a hung phak tikah Pathian nih a Fapa cu phungbia tangah nuhrinnak in a run thlah. Caang nganak. Cucu phungbia tang i a ummi hna kha a kan tlanh i kannih nih fa bantukin fa sinak kan co khawh nakhnga caah a si. Cathiang thluachuah a petu kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Atu cu December thla kan hung panh cuahmah i kan thinlung hi khi phundang te khin a um i Jesuh Khrih kong kan ruat i a chuah lai kong kan ruat i cucaah cun tuzing ah Pathian bia tlangtar i hrawmh kan duhmi hna cu Christmas thawngṭha, Christmas message, Christmas thawngṭha ti hi tuzing ah tawi tein hrawmh kan duhmi hna a si. I cu tlangtar Christmas thawngṭha timi thawngṭha tang i Pathian bia tawite ka chim hlan ah Galati cakuat ka relmi si caah Galati peng i ummi Khrihfabu hna hi zei ruangah dah Paul nih ca rak kuat hna i zei ruangah dah hi Jesuh vawlei a rung ṭumnak kong hi a langhter hnga ti hi tawi tein a background a tuanbia vun chim ta ka duhmi si. Galati hi peng nganpi si cu. Galati peng ah cun Khrihfabu tampi rak um i cu Khrihfabu cu velngeihnak thawngṭha hmangin Pathian nih Khrihfabu a rak derhmi a si i cu Khrihfabu velngeihnak a derhmi Khrihfabu chungah cun kum zeimawzat a hung rauh hnuah cawnpiaknak hmaan lo an hung chuak. Cu cawnpiaknak hmaan lo hung chuakmi cu sualnak tuah u, siasal bia u, zu ding u, sa ei u, thil ṭhalo tuah u timi khi si loin zei bantuk khi dah, zei bantuk cawnpiaknak hmaan lo dah chuak tiah cun Jesuh Khrih ka zumh i khamhnak ka co ti lawnglawng i nan i diriamhpimi hi a za lo. Bawipa nih vel a kan ngeih caah Fapa na kan khamh ti bak i zumhnak lawnglawng i bochan i van ah ka kai lai nan timi hi a tling deuhmi a si lo. Cucaah cun Jesuh zong cu kan herh. Jesuh nan zumh bu ah hin nawlbia kan pupa hna Moses hmangin phungbia rak pekmi hna nawlbia vialte kha kan zulh chih lo a si siah cun khamhnak kan co lai lo tiah tuahnak fakpi in a cawnpiaktu hna, tuahnak tel lo cun zumhnak lawnglawng in khamhnak a si kho lo tiah a timi cawnpiaktu hmaan lo kha tampi an vung chuah tikah cu cawnpiaknak hmaan lo kilvennak caah le Jesuh zeiti ruah dah a rung ṭum, a rung ṭum a si siah cun nawlbia cu tah kan zulh a hau ti maw ti kong he pehtlai in Paul nih cakuat a ṭialnak a si ti hi tuanbia tawite Galati cakuat a ṭialnak a sullam le a background tawite vun chim ka duhmi a si. Cu a tuanbia le Khrihfabu nih an tonmi harnak le cawnpiaknak dik lo kan thinlung i a vung fian hnu in atu ka chim laimi Pathian bia hi tawite rak ngai ding ah nan dihlak kan sawm hna i Christmas message timi tangah thil pathum langhter ka duh i a pakhatnak ah langhter ka duhmi cu Jesuh hi zeitin in dah vawlei ah a rung ṭum ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi si. The how of his coming ka ti lai cu. Silosile, how did Jesus come into the world? Zeitindah vawlei cungah Pathian a simi, Pathian fa a simi Jesuh hi vawlei cungah a rung ṭum ning a si ti hi a pakhatnak ah the how of his coming ti hi chim ka duhmi si. Caang linak na rel a si siah cun sihmanhsehlaw a tlingmi caan a hung phak tikah Pathian nih a fapa cu phungtang ah nuhrinnak in a run thlah a ti. Jesuh hi cu za cia ti bakin van khin a vanmi rel cawk lo he van vanmi hna he rangleng he sunparnak in rung ṭum khawh tuk khi a si ti cu ho paoh nih nan al lai tiah ka ruat lo. Pathian nih a duh ning paoh in lianngan taktak in sunparnak siangpahrang luchin i chinh in rung ṭum khawh khi a si hrimhrim mi si. Sihmanhsehlaw zeilam dah ai thim tiah cun phung dang bak ah hrin in a um ve. Phung a ti duhmi cu ka han na duh siah cun nawlbia tang bak ah hika hin Jesuh hi hrin in a um i Zeitindah hrin a rung um te cun nang le keimah zong kan nu le nan kan hrin bantuk tein Pathian a simi Jesuh kha nu chung bakin an pawi ve a rung rung hrin ve a si. Jesuh Khrih vawlei a rung ṭum tikah hin vawlei a rung ṭum ning hi a niam taktakmi dirhmun in vawlei ah a rung ṭum ti hi tuzing ah a pakhatnak ah the how of his coming zeitindah Jesuh vawlei cungah rung ṭum ti hi langhter ka duhmi si. Voi tampi cu Jesuh hi cawrawl einak kuang chungah an hrin, Mary nih a pawi an hrin kan ti tikah hin aw a si awk si a niam tuk in kan theihpiak lo. Sinain cuai vun thlaipi kan duhmi hna cu Jesuh cu mi zei dah si ti cun zeizong vialte sertu Pathian a si. Cu sertu Pathian cu sermi minung i ai run i can hi teidor vialte lakah teidor bik cem a niam taktakmi dirhmun ai run i ṭhum i minung a rung can a si ti hi a ruah awk a kan philh tawnmi biatak tampi lakah pakhat a si. Fianternak i vun chim ka duhmi cu atu hi keimah minung ka si. Keimah minung a simi pa hawi sin le hawi level tluk cun ka va nung kho lo nain minung pakhat ka si fat ve. Minung pakhat ka si ka si fa zongah zei bantuk i kum zongah minung pakhat in a chuakmi pa hi zei bantuk mirum uico ah hin chuah na duh maw na sifak tuk hi ei siapa na re thei tuk na rawl ei mi zong a thaw lo na re thei tuk minung sinak hi kal tak lo ta theu i cho bak ei cang tiah ka ti hna selaw ka duh theng lai tak ruat lo ei zei kan ti hnga mirum uico tum ṭha tuk si zing fate sa einak cha cun minung sinak hi um ve ko i zei rawl paoh ka hi ka duh ve ko lai tiah ka ti lai zeicahtiah cun minung sinak in uico sinak i vung chuah ding cu a sang tukmi minung le uico cu zeitluk in mirum uico an si hmanh ah uico le minung level cu kan i hla tuk. Minung le uico level kan i hlatnak nakin Pathian le minung level kan i hlatnak a sang deuh rih. Pathian a simi zeizong vialte cungin nawlngeitu Jesuh kha ai ṭhum thluahmah i bengh khawhmi, cilchak khawhmi, a rawl a ṭam khomi, a ti a hal khomi minung a rung can hi a ruah awk na thei bal maw? Cucu Jesuh vawlei i a rung ṭum ning a si ti hi nan sinah chim a pakhatnak ah ka duhmi si. Jesuh vawlei cung a rung ṭum ning hi lam vialte lak a niam taktakmi ai thim. Cu minung sinak ai char i minung i a rung cannak a ruang cu minung a simi aiawh in a rawl a ṭam i minung a simi aiawh in tukforhnak a in i minung a simi aiawh i sual vialte a phorh i sual ai i sual man thihnak timi leiba a cham khawhnak hnga ding ca minung sinak ai char hi a si. Kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Jesuh vawlei cung a rung ṭum ning ruah ah hin a dawtnak theih lo awk a ṭha lomi a thuk a sang tukmi dirhmun a si ti hi the how of his coming ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Pahnihnak ah langhter ka duhmi cu a ca nganak ah kan vun rel lai i cucu phungtang i a ummi hna a kan tlanh i a ti. Phungtang i phungbia tang i ummi nawlbia tang a ummi vialte hna kha a kan tlanh khawhnak hnga ding caah minung sinak ai char vawlei a rung ṭum e ti. A pahnihnak chim ka duhmi cu the why of his coming. Biadang ka chim cun why did he come into the world? Zei ruangah dah Jesuh vawlei cungah cun a rung ṭum i nu hrin sinak cun vawlei cung a rung chuah tiah cun a run hnawhchanmi hi zeidang zeidang si loin mithi thawhter zong si lo, mizeng kalter zong si lo, khuachia ṭhawl biak zong si lo, ai run hnawhmi cu nawlbia tang a ummi nawlbia ka tuah awk si ti ai hngal ṭung, ka sual ti ai hngal i nawlbia ka tuah lo a si siah cun Bawipa lung ka tong lo, hi nawlbia tuah hi a ṭha ti hngal ṭung i dinnak tuah duh ṭung i dinnak a tuah kho lomi vialte hna sivang i ummi hna phung nih a rial chihmi hna a kan chanchuah i a kan tlanh khawhnak hnga ding caah Jesuh hi vawlei ah a rung ṭumnak a ruang a si. Jesuh nih hin caan tawite vawlei a tlun len lakar ah khuaruahhar thil tampi a tuah. Matthai, Mark, Luke, John a rel si ahcun Jesuh nih khuaruahhar thil a tuahmi hi voi 30 hrawng record tuah a si. Sinain cu voi 30 lawnglawng cu a tuahmi ka tinak si loin Matthai, Mark, Luke Gospel nih record a tuahmi hi Jesuh nih khuaruahhar thil a tuahmi hi voi 30 hrawng a si. Cu voi 30 lakah cun khuachia ṭhawl zong ai tel, mithi thawhter zong ai tel, tabawa i a cangmi thlichia tilet daihter zong ai tel. A fawinak cun vawlei i a cang khomi thil piatana vialte kha tling cikcek tein a tuahtak dih. Jesuh nih khuaruahhar thil a tuahmi hi vawlei i a run hnawhchanmi si lo. Mizeng kalter ruah zongah Jesuh vawlei ah a ra lo. Mizeng a kalter i mithi a thawhter i rawl ngei lomi hna ca rawl a karhter i khuaruahhar phunphun a tuahmi hi Jesuh Messiah si an zumh i nawl biatang in luatter i tlanh an si khawh nakhnga ding ca tu ah amah hi mi zeidah si ti an hngalh khawh nakhnga ding ca a piahmi le a tuahmi a si. Kha a tuahmi kha a run hnawhchanmi si loin a run hnawhchanmi nawlbiatang a ummi vialte an kan tlanh lainak kong kan fian khawh nakhnga ding ca aw hi Jesuh hi Pathian Fapa bak a si, phungtang i ummi vialte tlanh dingah a ra taktakmi Messiah si ti an hngalh khawh nakhnga ding ca khuaruahhar a tuahmi tu hi an si ti hi a pahnihnak ah chim ka duh i Jesuh vawlei cung a rung ṭum ah hin tinhmi pakhat a ngei. Cu ai tinhmi cu dinfelnak ka tuah awk a si ti kan hngal nain dinfelnak i a tling lomi hna, a si a vangmi vialte hna dinnak a lak tein pek dingah Jesuh hi vawlei ah a rung ṭum ti na hngal maw? Tuchun ah hin Jesuh nih an phorhmi, Jesuh nih a run hnawhmi dinfelnak hi na co ve cang maw? Tuzing ah thazaang pek kan duhmi cu keimah ka zoh u law vawlei nunnak ah a felmi zong ka si lo, a thiammi zong ka si, zeihmanh ka si hlei lo nain Pathian mithmuh ah Pathian miding bak ka si, Pathian mithiang bak ka si. Zeiruang dah Pathian mithiang ka si ti ahcun Jesuh nih a run ka phawhmi dinfelnak kha zumhnak bakin ka co caah tuchun ah hin Pathian hmaika Pathian mithiang miding bak ka si ti hi hrawmh kan duh hna. Keimah lawng ka si lo, hrin ṭhan i Jesuh a comi vialte hi Jesuh nih a run phorhmi dinfelnak vialte a comi an si. Pathian minung hna, December a phak fate Christmas na ti i Jesuh min na chim lengmang nain an phorhmi dinfelnak na co rih lomi hi a poi taktak in tuzing ah hin Pasian a herh i a poi taktak in ka theihmi si. Vawleicung khuazakip ah nihin December le Christmas hi an conglawmh ngaingai. Kakip ah an laam, music an phonh, nuam taktak in an inn an ṭamh, lam an ṭamh. Nenah Hakha kan ṭhangcho ngaingai, lamkip ah an ṭamh ve ciammam i ka zoh tikah aw Hakha kan ṭhangcho ngai hi ta ka ti. Ramdang bantukin lamkip ah lansung kip ah Christmas zapi nih an theih khawh nakhnga ding tete an ṭamh i bia kai halmi cu mah an ṭamh ruangah hin Jesuh ai lawm hnga maw ti ka ruat ngai. Jesuh hi zei kan ti ah dah ai lawmh tiah cun amah ca kanmah nih kan va tuah piak mi ruangah Jesuh zeitik hmanh ai lawm bal lo. Jesuh lawmhter na duh si ahcun an phorhmi laksawng tuahnak tel lo i amah dinfelnak kha co law mah cun Pathian ai lawm ti hi tuzing ah hrawmh kan duhmi si. Laimi tampi, vawleicung zumtu tampi nih kan Pathian hi lawmhter kan duh tikah kanmah nih kan tuahpiak laimi khin Pathian lawmhter kan duh. Zeitik hmanh ah minung tuahsernak in Pathian ai lawm bal lo. Pathian lawmhter na duh si cun an phorhmi laksawng lianngan Fapa Jesuh thihnak in a lak in hrawmh khawhmi dinfelnak hi zumhnak in rak co ve law Pathian a di a riam ko lai. Christmas timi biafang na theih fate na run philh lo awkah ka duhmi cu Jesuh hi zeiti ruah dah vawlei cungah rung ṭum? Jesuh vawlei cungah rung ṭummi hi kanmah tein nawlbia i zulhnak in miding ah ai cang kho lomi hna a lak tein a dinnak hrawmh dingah hin vawlei cungah a rung ṭum hi a si. Jesuh nih a dinfelnak an hrawmh cang a si siahcun nawlbia tuah hi ta zeitluk in dah a herh ti hi nangmah nih a phi na thlehboh thiam ko lai tiah ka zumh. Cu Jesuh nih dinnak a lak i a kan phawk lio caan ah nawlbia na tuah ve lo ahcun na cuarpar nai tan lo ahcun Moses phungbia na zumh lo ahcun na tuah hna lo ahcun na zulh hna lo ahcun Pathian hmaika thiamconak na hmu kho lai lo a timi pawl kha Paul nih chiat a sarh hna i hi thawngṭha dang a phormi hi va pul dih hna seh chiat va si hna seh ti a ti. Lairam ah hin Paul rak tlung sehlaw pastor tampi, evangelist tampi hi chiatserhmi kan tam ko rua hnga ti ka ruah. Pathian minung hna Jesuh nih a rin hnawhchanmi dinfelnak a lak i a kan phorhmi hi zumhnak in na co ve cang maw ti hi the why of his coming ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi si. A donghnak le a pathumnak ah chim ka duhmi cu caanganak kha ka van rel hmanh lai. Cucu phungbia tang i a ummi hna kha a kan tlanh i kannih nih fa bantukin fa sinak kan co khawh nakhnga ding caah a si ti. The result of his coming cu zei a si tiah cun vawlei cungah rung ṭum i minung sinak ai char i cross ah a thi i a thawhṭhannak thawngṭha kan hun zumh tikah a dinfelnak a kan hrawmh lawnglawng si loin kan dirhmun hrimhrim kha a kan thlen i zei dirhmun ah dah kan chiat cun fa sinak bak kha pek in kan um. Hallelujah! Hallelujah! Ni nih Khrih khamnak thawngṭha a comi vialte hi Pathian fanu le fapa kan si. A theory sawsawh si loin practical a taktak ngaingai Pathian fanu le fapa kan si. Zeitin dah Pathian fanu le fapa kan si ti cun a tang deuh na von rel si ahcun Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih Thlarau kha kan chungah run thlah i cu Thlarau nih cun Pathian kha Abba ka Pa tiah a kawh ai ti. Nihin ah Pathian hi ka Pa tiah kan kawhmi hi keimah nih ka Pa tiah ka kawhmi si lo. Ho nih dah ka Pa tiah kawh ti cun Jesuh Khrih Thlarau Pathian nih ka chungah run khumhmi Thlarau lila nih khan a Pa cia kha ka Pa tiah a kawhmi si. Jesuh Khrih Thlarau na co rih lo si ahcun Pathian fa na si lo. Jesuh Khrih Thlarau a co lomi paohpaoh hi zingka ti biakinn na kal zongah Christmas ca laksawng tampi na pek zongah Christmas na tuah zongah vok na tha zongah caw na tha zongah Pathian fa na si hrimhrim lo. Pathian fa sinak ah caw thah khawh si lo. Na zong thah khawh si lo. Khua pakhat ah ka kal i cu khua cu a khua min cu kan chim hna lai lo. Khuate pakhat si Christmas caan ka sawm i cu kum ah cun an khua Christmas a tuahmi hi inn li bak an si. Inn li bak nih Saturday bak in nikhat hnu nikhat bak in Christmas cu an tuah thluah. Christmas an tuah i inn li bak ai peh. An khua piangthar pakhat hmanh an Cu khua cun piangthar an um lo. Ka timi hna cu Christmas tuah hi bawi tabawi le cakei rel ah nan rel. Nanmah rual hi nan lo chung chuak ti le rawl nan khon nan khon i khuapi nan dangh hna i cawlawk nan thahnak hin Pathian ai nuam rua le te man nan ruah. Christmas tuah hi hlan lio phung i bawi tabawi le cakei rel ah khan man nan ruah. Ti an khua cu ka sawh hna i Pathian bia in thazaang ka pek hna. Pathian minung hna Christmas na tuah zongah na innpa chakthlang cungah peknak in thil ṭha na tuah zongah lam cung i mu ṭha in na phawt len zongah peknak tampi na ngeih zongah ngakṭah na hmui na zoh na bawmh len hna zongah Jesuh khamhnak thawngṭha na cotak i Jesuh Khrih Thlarau na ngeih lo ahcun Pathian fanu le fapa na si hrimhrim lo ti hi tuzing caan ah hin hrawmh kan duhmi a si. Jesuh Khrih Thlarau cu na co ve cang maw? Jesuh Khrih Thlarau na co le co lo hna hi ai hngal lo na um sual maw? Nu nih fa pawi tikah mihrut an si zongah mifim an si zongah nu a simi paohpaoh nih fa an pawi ah fa pawi ai thei lomi hohmanh an um lo. An aw ai thleng, an mui ai thleng, an umtuning vialte ai thleng dih. Thiang Thlarau kan co a si si ahcun thlen tawk kan i thlen awk si. Hngalhnak zeimawzat kan ngeih awk si. Hngalhnak na ngeih rih lo sin na pianthar lo bia si lai. Pathian minung hna, tu caan ah hin caan par ah khua sami kan si. Biaknak sasawn um dingmi kan si ti lo. Biatak chungah kan nun kan phum ve a hau. Tuzing ah Pathian bia hrawmh kan duhmi hna cu the how of his coming, zeitindah Jesuh hi vawlei cungah a rung ṭum. Jesuh vawlei cung a rung ṭum tikah hin sunparnak in a ṭum lo. A niam bik lam ai thim i nuhrin sinak ai thim. A pahnihnak ah tuzing i hrawmh kan duhmi hna cu the why of his coming. Zei ruangah dah Jesuh vawlei cungah rung ṭum? Jesuh vawlei cungah rung ṭumnak a ruang cu nangmah le keimah nih zeitik hmanh ah kan tuah khawh lomi nawlbia saltang i kan um lio i sivang i kan um a ummi hna nawlbia tang i chanchuah dingah le a dinnak a lak i hrawmh dingah Jesuh a rung ṭum. Asiahcun zeidah a phi hma the result of his coming cu Jesuh a rung ṭum tikah zeidah a zumtu hna ca a cang tiah cun Satan fa simi hna kha a fa sinak dirhmun ah kan chia. Jesuh Khrih thlarau a ngei bal lomi kha Jesuh Khrih thlarau kan chungah khua a sakter i cu thlarau thawng cun Pathian kha ka pa ka pa tiah kan auh hi a si ti hi tuzing ah Christmas message ti tlangtar in Pathian bia tawite hrawmh kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Amen.